Tiga scene anime ini menggunakan sound effect yang badass abis. Ini menurut pendapat Mimin ya. Kalau kalian ada tambahan bisa langsung tambahin di kolom komentar ya. Langsung saja. Di urutan ketiga ada anime The Eminence in Shadow. Tepatnya pada scene Chikage no dalam mode Shadow mengeluarkan jurus ayam atomik yang kayak gini. Bah, keren banget ya kan? Di urutan kedua ada anime Fire Force. Ini anime sound efeknya bener-bener gila banget. Yang paling epic itu pas Benimaru versus Diamond Infernal, yang videonya kayak gini. Dan di urutan pertama ada anime Sword Art Online Alicization. Sound efeknya di setiap pertarungannya itu seperti ngajak kita masuk ke dalam animenya. Contohnya scene ini. Ada tambahan nggak nih?